Azul fell-awen, s usḥissef ur d-iwweḍ ass-agi isali yesseqraḥen mliḥ mliḥ, tamettant n umaru, n umeɣnas, n urgaz n yidles, Aḥmed Nekkar. Aḥmed Nekkar yettwassen di tsekla taqbaylit, aṭas i d-yefka, ma ulac azal n 12 idlisen i d-yura di tudert-is, akken daɣen yella d amẓawan, yella d aselmad, d yiwen i d-yefkan aṭas, aṭas i teqbaylit, ladɣa taggara-ines yefka-tt i usiẓreg, tiẓrigin Tamagit, ulac ahat win ur yessefraḥ ara s taɣara neɣ la qualité n yidlisen i d-isufuɣ din, akken tettwalim di tawleft-agi ass-agi. Mass Aḥmed Nekkar, 14 di yebrir, iwweḍ s anda naweḍ yakk, iɣsan-is di talwit, i wakken ad nefhem amek akka i yemmut, d acu i t-yewwin, ad nemmeslay, nsawel-as i mmi-s, Nayer Nekkar Muɛini. Azul fell-ak a Nayer. Azul fell-ak a Dda Racid, azul, tanemmirt mi ɣ-d-tessawleḍ. Tazwara, ad wen-yeɛmer bab igenwan laǧer, s tmettant n baba-k, baba-k yettwassen d argaz n yidles, d argaz n uẓawan, d argaz n tira, n tsekla, i ɣ-d-isferḥen mačči d kra. Ilul di 13 meɣres 55 di taddart Afir n lɛerc At Selgem, di tama n Delles, di Bumerdas. A wi yufan, ad ɣ-d-teḥkuḍ, a Nayer, amek i yemmut baba-k? Bon, di tazwara, bac nsemma baba yella akkagi, wasmi-s tura, akka, yuḍen akkagi cwiya. Tout d'un coup, smi-s, tout d'un coup, smi-s, c'est les battements de son cœur i yekkaten mliḥ. Kkaten mliḥ, smi-s, les battements de cœur-ines, yella wanda telḥeq tama 120 battements par minute. Après syin akkinna, nruḥ ar, smi-s, les cardiologues. Fkan-as-d akkenni kra n ddwawi irkelli, smi-s, yetteswibi-tent. Mbeɛd, nitni mbeɛd syin akken ɣur-s, akka, merra isem-is akka, merra isem-is ad yaf akkagi ciṭuḥ, akkagi cwiya, cwiya. Mbeɛd ussan-agi ineggura, bon, ça fait 15 jours de ça, neqqim deg uxxam, akken ya tout d'un coup, isem-is, les environs n 2 n ṣṣbeḥ, yekker-d, isem-is, yettergigi, teṭṭef-it tawla, yekkat mliḥ wul-is, niwi-t ar sbiṭar, mbeɛd ṭṭfen-t dinna. Après, bon, deg tazwara-nni, bon, isem-is, deg tazwara-nni, isem-is, ur isett ara, isem-is, lmakla. Ar taggara, isem-is, nexdem irkelli bu scanner, isem-is, ar belli ara mitu, atan, isem-is, lecɣal-nni qui sont suivis irkelli, nufa belli yesɛa, isem-is, amek s-qqaren tura, c'est une tumeur i yesɛa. Après, voilà, niqal isem-is i wass-agi ara d-ruḥen, isem-is, ar belli médecin pour lui faire, isem-is, atan ass-agi-nni, pour lui faire de, voilà, ass-agi, atan, voilà, ass-agi ad s-xedmen, atan, l'intervention. Et puis, voilà, isem-is, voilà, voilà, donc, isem-is yewweḍ anda ara yaweḍ ass-agi, yeǧǧa-yaneɣ, fell-as talwit. Yella wayen akka i k-d-iǧǧa, wen-d-iǧǧa d tewṣaya, neɣ imeslayen ineggura-ines akka, ahat iḥuss ad immet, neɣ akka, neɣ, Nayer? Akka, yeǧǧa-d aṭas n lecɣal, bon, aṭas n lecɣal, yeɛni, isem-is, nekki umi t-id-yenna, bon, d'ailleurs, mi nella di sbiṭar, isem-is, le dernier mot kan i d-iqqar, iqqar-iyi-d, isem-is, agi, yessefk-am ad mmteɣ deg uxxam. Iqqar-ak ur ttmettateɣ ara di sbiṭar. Nekkini qqareɣ-as, aha tura azekka ad d-yas ṭṭbib ɣef ad k-iwali. Mbeɛd syin akkin, akken ad k-nsuffeɣ s axxam, après syin akkin, voilà, voilà, acu yellan. Baba-k, t-id-smektiɣ wid d-yettwalin TQ5, d akken d netta i yewwin arraz amezwaru n Muḥya, n Tesbeddit Tiregwa, 2022. D ayen i t-isferḥen mliḥ, mliḥ, u d akken nexdem-as-d tadwilt neɣ ma snat di TQ5, anda imeslay-d ɣef udlis i d-isuqel ɣer teqbaylit, Le Rebelle n Meɛṭub. Nekkar imi d-tudreḍ Meɛṭub, donc acu i k-yewwin ad txedmeḍ akka, i tɛerḍeḍ ad txedmeḍ tasuqilt n Rebelle n Meɛṭub, win umi tsemmaḍ i tikkelt nniḍen Asfel n uɣurru, acku ahat qrib d tizya-k awd, tizyiwin i teččiḍ Meɛṭub, tizyiwin. Ɣelbeɣ s useggas. Ah, tɣelbeḍ s useggas. Twalaḍ, teqleb useggas, yiwet n tsuta, yerna keččini tetturebbaḍ, tluleḍ di 80 Delles Afir, i iqerben Burǧ Mnayel, Meɛṭub Lwennas yeɣra di Burǧ Mnayel, ixuleḍ ahat kra iɣerbazen i icuban gar-awen. Donc, ahat d ayen tḥulfaḍ s wayen i yura Meɛṭub deg udlis-nni, i k-yeǧǧan ahat turiḍ, icuba-yak, truḥeḍ ad d-taruḍ tasuqilt-agi-ines, neɣ akka? Tagini icuba kra n tsuta, imdanen ilulen di lgirra, kemmlen-d amecwar-agi, yal taddart yiwet n tudert. Irukkel imdanen ilulen di lgirra-nni, ddren yiwet n tudert tameḥqranit, lɛesker, kazirna n lɛesker, igumiyen, imjuhad deg yiḍ, yiwet n tudert i yellan. Deg udlis i uriɣ nekkini, tudert gar ṣṣber d yifḍiṣen, ma ad iɣer walbeɛḍ ad yaf belli di lgirra, sin yigerdan, lliɣ deg daxel nekkini. Tella tudert-iw din nekkini. Deg wungal-agi, gar ṣṣber d yifḍiṣen. Tella tudert-iw dinna. Ihi, kra n temsal yellan dinna ttcabint mliḥ yiwen uḥric n temẓi. Tura mačči d ayi kan, yeɛni, yi-ideggren, imi luled, yeɛni, d yiwet n tsuta di lgirra. Meɛtub Lwennas yuklal ad t-id-nerr ɣer teqbaylit, imi yezri lweqt, ulac win inudan fell-as. Walaɣ acḥal tikkal i d-ɛawden i udlis-nni Rebelle s tefransist. Llan wid yettnadin ur t-ufin ara. Am ass-agi kan, deg Wat Wasif tella la rreḥba n udlis, tebda le 26 mai, tettfak le 30. Seqsayen-d ma yella udlis Rebelle. Ur t-ufin ara. Acku yettwasuqel ar tmaziɣt n Lmerruk, maca netta yessuqel-it-id ɣer teqbaylit, mazal ur d-yeffiɣ ara s wudem unṣib, waqila, neɣ akka, waqila. Le Rebelle i yexdem, ur t-id-yessufeɣ ara. Mazal, bon, d'ailleurs, mazal adlis-nni, isem-is ur d-yeffiɣ ara, ssarameɣ isem-is ad t-id-ssufɣeɣ nekkini, ad t-id-ssufɣeɣ isem-is ɣef yisem-is. Mazal kan isem-is ad d-afeɣ kan, isem-is ad d-afeɣ kan, isem-is un accord, isem-is akked Allô? Atan yegzem lxiḍ gar-aneɣ nekk d Nayer Nekkar, tuqqna diri-tt, atan imeslay-d ɣef udlis-agi i d-isuqqel Meɛṭub Rebelle ɣer teqbaylit, yesɛa, nenna-t-id di TQ5, wigad yecfan, d akken yettraǧu tiririt n Malika neɣ Nadia, wakken ad s-d-tefk azref, wakken ad t-id-isuffeɣ, atan di tudert-is, nexdem tiɣri, nessaram ahat ad d-terret i Nayer mmi-s Nekkar, i d-yennan d akken ad yeɛreḍ amek ad t-id-isuffeɣ. Tuqqna akken wen-d-nniɣ, atan diri-tt, atan tegzem tura. Akka kan i d-yusa, akka kan nefka-d kan akka kan asalli n tmettant n Ḥmed Nekkar, i ixedmen aṭas, aṭas i teqbaylit. Tura d aẓawan, yettekka di yiwet n terbaɛt, akken i nna agraw neɣ un groupe de musique gar imezwura-nni n yiseggasen n 90, yexdem tuzlatin gerrzent mliḥ, mliḥ, ɣer tiki, ad wen-nesken i wakken ad nekfu yis tadwilt-agi, ad smektiɣ d akken yura aṭas akkaki idlisen, ladɣa ayen icudden s arrac imecṭaḥ, Tageldunt, Aqcic ijaḥen, Taɣaṭ n Mass Seguin, yettuqel-itt-id La chèvre de Monsieur Seguin ɣer teqbaylit, Taɣaṭ yeččan tiwiztin, Tamḥargit, Inebgi n Ṛebbi, Aluca di tmurt n tirga, Alice au pays des merveilles, yettuqel-itt-id ɣer teqbaylit, mazal tiyiḍ aṭas akkaki, qal yesɛa isenfaren i d-ixdem, atan tḥewṣ-it lmut, ki t-id-ɛawdeɣ i tikkelt nniḍen, yesɛa taẓrigt Tamagit, yesɛa taḥanut di tama n Tizi Uzzu, anda akka yeznuzu idlisen icudden ɣer teqbaylit. Ad ken-ǧǧeɣ s tezlit-agi, nekkni s TQ5, twacult-nneɣ n TQ5, nettawaḍ aɛezzi-nneɣ i yakk i twacult Nekkar di tmurt. Akka i d-nusa taggara, ur d-nini qqimet di talwit. merra.